uNkulunkulu ekhipha uIsrayeli ewukhipha eGibhithe. Modimo ga ntsha Israele Egipta. Okhipha ugcwele ithixo. O ntshitse o na le medimao. Ezinhlizweni zabo. Dipelong tsa bona. Wabakhipha. Abantsha. Benjalo. Balialo. Ebakhiphela ukuthi ehlanu uzobafundisa uNkulunkulu. Abantshetsa hore lefelle mo tla ba ruta bomodimo. Uma ke suka nje uMose wayentabeni ufica sebekhanda ithole. Moshe ga itswa ya thabeng ayokopana le modimo. Ngoba kade belokhu behamba nalo balithole ngeinhliziyo noma behamba noMose. Namanene bayirwele ka dipelo tse ba tsamaya le Moshe. Hallelujah. So kubalekile ke bazalwane ukuthi ibandla kaNkulunkulu kehlabe phansi abantu bafundiswe. Ubuhloko oluphuthelwa ya modimo ke idule fathi batho ba rutwe. Bangobukhonzi ngoNkulunkulu bokumazi ezintweni abaqhamuka kuzo. Basikabusebeletsa ka utsiba dilo tse ba bafundisa uNkulunkulu womusa. Ba rutwe modimo wa Ukuthi mogao. ukhonzwa kanjani. Ngiyazwa bazalwane. Kufundiswe ngombhabhadiso nezo bazalwane. Kurutwe ka kolobethu. Ukuthi umuntu Gore motho uma esephendukile walahla konke. o lahla tsotso. Uthe uJesu uhambani nezizinzo zonke abafundi nebafundisa ukugcina konke abaphendukayo bese niyababhabhadisa egameni. O re ya lefatshe lotlhe le re le tshaba tsotsotlhe ba fetogane ba kolobetse. Abese bhala ulwana uPaul athi ngaleso senzo singcwaba umuntu omdala. Paul abangola a re ka tiro e o re boloka motho wa gale. Ukuze sambathiswe umuntu omusha. Gore re ke rapeswe motho a motsha. Hallelujah. Amen. Sigqiba konke izono lakho izolo lakho uligqiba konke uwenza umfuziselo wokufa nokuvuka kaKristu. Re boloka le mabane la hao lotlhe re gore go tsoge motho a motsha go Kriste. Bese sifundisa bazalwane ngokubeka izandla. Ebe se ruta ka o beya diatla. Jesus. Utshelwe ukuthi lento yemukelile inamandla. O bolelwa hore seo se amogetseng se na le matla. Uma lithi bonke abamukelayo baphiwa amandla kuba bathiwe ngabantwana. E re bohle ba maamogelang ba fuwe matla o bitswa bana. Hallelujah. Amen. Uma sebemukela bese bemukeliswa amandla ukuthi bangabeka izandla kwabagulayo baphile. Ha se ba maamogetse ba fuwa matla hore ba ka beya diatla go ba lwalang ba phile. Can I slow down bazalwane? Re ka iketla baena. Lento engikhuluma ngayo iyapractice. Se a buang ka sona se a practice-wa. Kumele uyizwe ngaphakathi uzwe neconfidence. Tshwantse o se utlwe ka gare o bo utlwe le mafulufulu. Lento esikhuluma ngayo bazalwane angithi kulesi sikhathi samanje. A ke re mo nakong ya yaanong ntho e re buang ka Usungathi yona. lento okukhulunywa ngayo yokubeka izandla into yobaba uNcwango. Se ka re ntho e re buang ka yona o beya matsoho ke ntho ya bontate Mncwango. Into yabantwana bakaNkulunkulu bonke. Ke ntho ya bana ba modimo bohle. Ukwazi ngisho ukuyikhulekela wena ugula. O tseba lo ithapella wena o kula. As long unokukholwa Ge fela o dumela. uthi phezu kwalomzimba kuzukubusa umoya wokufa. O re godima mmele a go tla o busa moya wa leso. Athi uyakhuleka akhala umngane wakho eResi athi ithi ngikubeka izandla ngegama lika Jesu. Alle motswalo wa hao ko res o re a o ke e re ko beye diatla ka lebitso la Jesu. Keswakala bazalwane. Amen. Manje sekukhula imthothomo yabazalwane umuntu uthi angagula nje athi ngicela nifonele obaba uNcwango bezongithandazela. Then o setse o gola batho ba ba mamatepe ba o re ga lwala re bitsa bontate Mncwango ba tlo nrapella. Bazalwane leli yifa lenu nabantwana benu. Le ke lefa la lona le bana ba lona ba ena. Ngokukholwa uJesu Kristu. Ka o dumela o Jesu Kriste. Hallelujah. Amen. Kusho ukuthi manje kukhula ibandla disempowered, kukhula ibandla elingenamandla. Se se bolela hore go gola phuthego e senang matla. Kufunakala abantu abasha abazokholwa yilokho esikhulumayo. Go batlega batjha ba tlo dumela go se re se bolelang. Ogogo abazokholwa yilokho esikhulumayo. Go ba tlo dumela go se re se Obaba bolelang. abazokholwa yilokho esikhulumayo. Bontate ba tlo dumela go se re se bolelang. Babeke izandla abagulayo baphile. Ba be matsogo ba lolang ba phele. Iyakhulekelwa lenkonzo. Ya rapellwa tshebeletso e. Ilandwa ngomkhuleko. E latwa ka thapelo. Hallelujah. Amen. Ibekelwe thina sonke. E
e beetswe rona rotlhe ukuthi abasondela kuNkulunkulu bamothe uNkulunkulu bakhe gore ba tamela modimo ba more bo modimo ba iyadlula ngisho ezandleni e a feta le diatleng uma bembathisiwe uNkulunkulu le ba apesitswe ke modimo isithunzi sakhe seqogulayo seriti sa hae se tlola yang lwalang bengasabekanga ngisho izandla ba sa beya le gae le diatla behlabelile ngamaphimbo abo ba binne ka